Утюкенен сакасир информационный программаны көрөгөт берини табын Максим Березин. Жакускай аллара бесте кайскатнан сүрүн туурахан аллара белем болла. Тирсиригер үлели барар учуталларга 2 миллиони бериктере. Леген баланы ол 2 миллионы ханна бага тутонса, он тугата кини ханна да чоттамат. Дүрт огону бахартан быхабыт Ариян Алексеевы Айсен Николаев наградылады. Агалар бахартан быхабытым. Бұл наградан ламын ешедік беріне. Жакускайлара бесте кайыскатынан сүрін туырағын ағыллары белем болла. Көңілдір документу гейм салататы бігергетері қалла. Ол көнттен 10 тоннаға дері яғына көлілер сырылары сағаланыға, бұлырын бұсы олы 2 неделенден қойыт арай бұттыра. 10 тоннақаны яғынағыма сыналарға сырыны үйнер сыл 90-ні бәхес күнігер мұз ұйғыттан көрін көңілді өқтері. Сыл түміктен әрі ғайық күн қалыла, оның нәхелектер бағылықтары кейін қорыққа мұстан үлелерін қамнастарын білгендерілер националный проекттары олыққы келдері қайдық барарын сырдаталылар. Бұйылғыз олықтоқ сібейіні сайлыны сөбеті ұраты қайысқаннан ұтылылар ол құрдық бағылықтар бәғаға бөліктерінден арақстан проекттары илдарқанынегер көміске әтілер. Айсен Николай бағылықтарға үлеға қамнасқа петнестақ болырттан республика сайдыда тұтылықтақ ден білетті, маны сәрге националный барыларға үбіләхінері көрбөкке проект Рылоққы қачысты балақты келдерейге болғым табутын ұрықтақ біттен әтті. Үлкілінгі өкірікке асуел технологиятын соғыдық кейіна Жакускайға бар болла, саңа кейін ас қачысты отын үрдетіге, рынаққа тарғанар күйгі кенгетіге, онына күттал суық болутын қачыға тұғыланар. Атыға тақсыр асуел қайчысты бадын, дұробияға бортуды соғын, бүкін специалистары бұғарықтары онына сәретектері. Бұрдукты Россия оны андойду бары бір келем қалы бігар, ол егер таможни сойуғын регламенігар әппеттер тұргутуына ағыға. Мана ахан кейін үләхеттері олыстарға бардығы қайчысты бадын бұрдуксетін оңырыр, онына қаттан туғаға тағарар тәрілтелерге техническай, технологическай көмен оңырықтыра. Қаспирди тәрілті бәйті лабораториялақ боларғар үләлігіктері. Химическай анализтері оңырыр лаборанлары, технологтары өретін тағарықтыра. Бұл ағыр аспытын саға ағырағын омық хелегерді қолы бір тағарыр бағалақтыр әлбәқтір олар кенлер оңыран тағарыр продукциялан бігеме бартын көрек бүтінна өні бәрі беркелен, көрен, сүбелен, амалан, қанық условия кенлер оны оңыран тағарарларын бартын бәрітін көрі оларын бі осынан көмі болар тәрелді бі олықынан зорынай бол батақ бұд. Қолы бір сұйғаны қалтыны көрдір бітірі оны тоғы бұл берешенетін бұлықтақ бұд, ол берешенінің қайда бі барықтақ, оны барықтақ. Оборудование барытам үрдік кімталақ. Ал бұдынан оңыруыны, витаминнары, гормоннары барытын бағарыр. Күн бүгін табары оңыран тағары егетігер оборудование әргер біте мәйдер, технология дағыны ұрыққұтынан. Онан саңар ұлыбыт кенге оборудованияны местетігер ремоннур, Россияға ағы өлі батарар анал күңгілләғ инженердар бар болуқтыра. Өсті бір қайысқынан ағы өлі оңыран тағарар түрі түгәе сүргүтү болар. Билігін сораты болгарскай кефир палочкатынан оңырор, күміс ағатыта башкириеттен телер болақтарына келер сылтын барыта местеға бұ кейінге тақсыға. Білген әтеханады бігеге сақа әрігер оңыр продукция бұд сақа кені бол батақ темміт. Та әтеханы бігеге сұрат оңыр бұдығар болгарскай кефиріне палашқа тұтта бұд. Күміс оңыр бұдығар бігеге ағатыдын әме Башкирия Татарстан Кодық Республикаттан ағатыға қалан оңыр бұд. Оныттан бұйыл наяп еге бігеге ұчонайдар бұд. Бұл Минсенхоза қағының штамлары тағардылар, ағыды кенін. Бұл штамлар бұл болтырын бұл Московский институтқа депонация кейділер. Онына әхелгі үлге бұл маңына центр базатығар бұл ағытығылары оңырын бұрын бұд. Бұл мақайырын тұғар тавар оңырын тағаратшыларға үлдіремет бұл бәйбіт продукциябдың оңырын болуқ бөттен. Саңа кейін сақа агропродукт кооператив егінің 90-ніттан толыр күйінің үлелеға. Аны индикетін государственной тірілттен ұрыр сұрып тұрар. Сарғылана Федорова, Георгий Григорьев, Жакускай. Сыл түміктен әрі чүгіған із жылы органларғар түмікті әкемінер сағалан алылар. Оның Жакускайдағы полиция начальнігін Николай Иванович Күлбертинавы студия әңірді өт. Үтек әне, Николай Иванович? Үтек әне. Тон жа бұл сыл түміктен әрі, оныттан бұрыйын ұру сақуыны кәхі көрдірі өте қорыққа қайдағы. Ата бүгінгі тұрғынан 5295 бұрыйын ұру бәлетінен тұрар. Хүйбет өт 16 бұрыйын үрдәді. Бұл рыңғы тағар.
Эти джонго эчети егинди эти этнен буруйон урулар бир уровень отурар болдактарна ордук байы долу уру халаахын эти түгөр нахал бак эти регистрация болатурар. Эти колор бола мобильное мошенничество, колор болана былырын 600 эре буруйон уру билетемек болана быйыл болана уже 1800 отут. Янетия Канада. Оно, иднан тухана просто бу эфир, иднан тухана мен тургеннек эдия кумбара вун тух янети. Билбет телефондарге эпеттяван ген жону көрдөй кумбара вун. Онна волан эти бантан ин звонинар булактана служба безопасности каханда бәдәр звониматтар. Олин эти барта мошенниктар хеялар. Олох сайдан сокуны ке хемиолар ер була. Да, эти олох уркута хуок буруйдар, буруйон орулар иннек нахан бәнерәлдер. Янетия Канада. Он это сюрреален, аргентан так сработало, да? А то эти вопросы с этой текстурой, конечно. Колор был она был рентгенчик юсауан был бурьонгору такой половил, рентгенчик юсауан тут практически агспрыган курдугу доктакан турар. Тете осенне такая была на эти тюмюлелир кафелар. Колор был она олорю чахна такая хюбе бир олорю корот на такой был она хюбе это уже и третий день тут друг так один день эти Канада. Он эти на меня вопрос хит диктора день эти Канада к нам ран бихин это и на вопрос тары корот тут на тур ран бахар сахаты будет. А то будет ли легер дарите кыттарга да оксугат. Будет ли легер дарите оксугарга день курдугат этерга был она был и кюс хюбе. Протоколом ордугут, он это нам было не так контрафактно, альбак тух аргене арге республика кирер. Он было нам колон тутарика было на хюстюрден тенча бутылка контрафактно это аргене будян трогут. И это примерно 8 миллион суммалах. Он кая да ушел какие-то бат тухта нолок толембат. Вот эти неке вопрос торгам я кюсколе лилора утяне тех Канада. Он оттон дактар он эркихи бурьянгурута арастар була. Хатта эти аргыша анан аттака болла на эти үксүн жакталдар болла на бурьонгурулара үксүн аргы ихеттен такар. Күсүс ауган бир бурьонгуру тагыста. Булырын 333 эте көрдөн төт бурьян үлдән турар. Эти чебебелерин эти семейне иңнөттүгөр инде бурьонгурулар такалгар ден эти Канада. Он оттон үнөсөлгө патриотизм сылынан билдирилбите. Он оттон эхеге өттүгүттен тоолу ытылгай. Это были улы россиялары. Эхил кыйы хэтту он бессылы болар. Олихин болла на эти этерчеттары патриотизмга уэртерге болла на бихи кортурдан алта полицейский кластен баллар. Олар гутта бихи инспектор сотрудниктар күйсколелилер. Он это дойдуга беринилак болу, дойдугу тугор гаджар туак эти бихи гытык туак болла, есть болла. Оно бары дүйбет, оно министерия лехеттере, министерия бәйте, полиция бәйте, үлелехен уже патриотизм дейханы көмімен. Сөйіп, оныттан үйнәрі сылынан күнді көрәшілер бүтігер бәйін бағасын аған. Әті мен әтем әті бары жолуақ болуң, бәйбә әтін қарыстығын, үтіе сыған, үтіе семейіне бұрағынник, олығын болана барыларға бағырым үтіе дұровияны, оны келер хил барата үтүө хана барата тууларыгар барын хиленя мен багарым эте жанет якун барам. Оно тон дойдуларын билден турар таптаатыннар. Таптаатыннар эхил күстө хил болар кыйы тебин же хеттон бес сыла болар онан же бихине үтүө шуай туактар событиялар күтөлдөр жакынады. Сөп Николай Иванович мактанабыт. Дойдурден 12 национальный бараеголок кокиллерига сагалам мутсава сыл боллам, чолан культура барылыгар улы хайдак барарын кәлдеген билихиннерар. Лиза, үтеу кәлен, эйгін істебін. Максим Үтөкенен дойдурдунан 12 национальный бирайыгы олоққа киллери сағаламыда сыл болла. Онтон чолан культура тосқолу сетихилі ақтык үлелер. Быйыл культура барыл тәрілтәлергер 6 миллион ағыз сөз тұхынча кәрінгі кейес рытта. Библиотека сыппарын көтінен етенне электронай архыбынан бәйтігер тухалағы материалы бұлымбыт кейе ақсаны 2 бүк әбілінне. Маны тәңе барыда сөз бейхен 5 культура ләхеті иде тағымын үрдетер курстарға өрінне. Мантан сәттон бейхе дистанционай неманан болла.
Кесерин клубтарын материальный базыларын тупсары болгом токинигер сырытта. Бүкіндерге джекимдега онна усалдан сырдағар саңа клубтары анныра телетчи араланна. Балачча кеңгіле осколылары музыкальный инструментнан качыйыга барда. Скрипкаттан баянтан сағалан пианинаға тие уэрақ кағаларгар тарғаттылар. Бүкіндерге аллара бісті хасеттон 5 рояль келеға салғы улустарынан онна кейін коракка тарғатықтыра. Онтон 16 рояль номно нерін күреге онна алданға бәлерін местелерін бұлылар. Музыка үрдікі сколата республикаға бір тарбаққа батынар кығанан білдер. Бұл сколаға 262 оғы лігеттер коттедждарға олырын үрдіттен жарықтаналар үлеліллер. Ол рен сүрбі 5 сыланыра түгір тұтылды бұд база сыл қонық ұғымлаған ақсын әргерен ер. Білеген саңа же тұтары бірайығын оңыры сылжалар ол ініне қапыталынай өремен ұдықтыра. Культура национальный брайек байылгынан эре тоқтабот, өсө 4 сыл устата салғаны. Ол итнен намылуғын аппаны нелегер кулуп тутута сағалады. Федеральный қағынаттан көрілібіт 35 миллион сол кобай туттан, 2-тінші сүрбі 1 сыллаққа кулуп үліға кирияға. Максим Манан менетінерим түміктенер. Лиза Мақтанабыт, сонунар салғыбыт. Түйірт оғыны бағартан бұйғабы сұнтар асқолтын өрін әчетігер Ариан Алексеевка түйескен еллер белені Илдархан Айсен Николаев тұттырды. Манасыргарас әге бастыңнар әмен ағырадыланылар. Ағын әрісілгі республика лоқтақтыры бір сомығы болын үгіз үтек қамсағыны көгіләтілерден Айсен Николаев білетті әлінері тұрын мосты тұту тасағаланарығар олық оқсылынна 16-тай репор саңырдылыға бұ барытан әлініне олыры словиетін тұпсарыға туғыланар. Үйінер сылға ұлық өргөтті қаттың 5 сылы білетінеғі онына дойдуға берінілің болуға үгісілі барыға ден Илдархан әтті. Өтер-бетер ұғықты ұтып, атта. Құқынаны бұран көрбетім, ана. Бұру әті барды, ана қапытым, ана. Ағалар тұр орталау ұтып, ана. Ан асбытым, атта мен телефон ұла бар бұтым, бұна арыққа. Қабылла ұғытады, ана. Ағамыра мен тақылып бұт. Білейін реклама ол көніттен маңыз сонынлар кәп сияқпетін. Корьеріні ұтары оқсығу салғанар. Усыры национальный музей директорин доғына ғығыр финалға үш кейді ғысына. Қаландарды атылы Сикобиевичтен біліқті тұт. Ирина Аркадьевич, министр бидин барытын опсай барабандан бидди-бидди корешок тахаран бейті оңдетуға. Сонлар салғыбын Жакускага көр өрі ұтары бұхыны алттан артығын чекеріңе кейеға тұр ордылар бұтығынан Роспотребнадзор бейі канал бұтығар ехетінлерді. Бүйінгі күнгі үс аң артығын чекеріңе оғоғы, онына үс түгін чекұрдық ұлақан кейеға бұхыны берділер. Медицина тәріттелергер бұхыны берер әбей бірігәділері олықты отылар. Сәреттер үләні аты әрген асуел сыңялаңы тәрер, онына транспорт әгетін үләхеттергер ұйталар. Антон күн бүгін 4-4 кейі қорының үрідді мантан 10-үхе оғы. Елдетшілер бары кереті бұхыл батақтар. Өрек қаларғар онына социальный тәріттелерге бұхыл батақ үләхеттері студиянлары оғылару өректен үләттен тоқтаттылар. Қораққа үріні сәретті үләті салғанар. Усыра национальный музей директорин доғына ғығыр финалға 3 кейі тағысты. Правительсі бір сәйәтілі Владимир Солодов білеті әбетінен кандидаттар сағы сіріптенірі болбаққа дойду атын үргеніріттен әмие бағылыр. Директоры талар экспертіне қамығыяға Оренбург, Кострома, Кемерова оластырыттан онына Москва қораттан арас түмел директор дірек керділер. Кыттачылар тез астылар видеоннан бәйлерін білігінерділер, музей сайынларыға проекттарын көміскәтілер онына жылавой оңюға кытынылар. Түйесірігер үлелі барар ұшуталларға 2 миллионы беректтірі. Олқұрдық үнер сылттан земске ұшутал программанын куота үлдерділер. Барыл ұсылу бетін бүгін видео себәхінен осқола директордері ұрыттылар.
Олег Егорович уехал блюге уехалсалатан начальником солбиаче урдук двухногар сарыттарда бо тохсус кластарга физиканы уерете турар. Ол билен туран кахалгаттан. Сюрбетче ушутал күн бүгүн улуска суон курдук суах. Кимере куаратты условияны иддир дуана суах камнастиен келбеттер. Малакан палетна скулларга учутал хамнагаттан тегу лет хамнагатта. Тен курдук сахар скулларга даже кыра. Олен учуталар бит манакалалдар аяқ. Учителя работают условия там, где терять потом надо, олдеры условия дарны, он на камнастарен уйдет его проентан. Дойдут ахмагар там корюхан надо диану. Дойдут ахмагар турсар чахче тогастах, учитал биехаре болбатах, хананда тибет найдана. Дойдуга бұха қолуян 100 тыгынча ухуячыны үлаңыралар. Республикаға сылғы 500 шеке месте куранах болар. Мантан сеттуан біргана тыя осколатыгар. Особенно остро стоит вопрос с учителями математики и информатики. С прошлого года вот открыта вакансия учителя математики в Мугурдасской средней общеобразовательной школе. Маныха кадр бапрогун бұхарыйга земской учутал федеральный тосқол биллер қамсағыны тағарын сөп. Үлен омну 90-10 күніттен олуға оқсулдан биен бестергер дері састақ учуталлар икили мәлуені ұлғақтыра. Үбінен өбілге тексияқ инніне сүмердеғін тәрілден қазды көріңінен жүлдер сөбе бұхарыға. Үддік категориялық болықтақ, бастықы, ветер высшы категория болықтақ, учоны степень бар бұлланы өстетшігей, педагогика, психология, ветер бетін предметігер. Онына ғамы еддібіледен кілбіт учутал 5 сылу ғытту үллектақ. Же ол үлелі тейбіт ұхуячыны оскола салдата сир қаллан еккердігір қалыры соқтақ. Иті бейрі, еккеден ұшуытал неделеға үйеретер чаға оан ағыстан ағаяқ болара сатаммат. Оны барытын олық туыбыт қачиевіт дейін зырянқы осколата әреннерді. Специалист, а именно учитель физики, просто необходим по той причине, что у нас эта вакансия выставлялась на протяжении 7 последних лет. И мы определились следующим образом. Жилье однозначно будет предоставлено за счет муниципалитета, благоустроенная квартира. Абыйгы әжігенге де ұхуячылары үйере кетеллер. Офсайынан 2-3 сүйлбе 2 сылге дейері республикаға бейін квота бұғылдан тұрар. Маныға білігін үлі үйігір сылгер ұшуытал, 201-сте тейтчі бар осколаға тейді анары программаға қабылдар. Онтын 2 миллионын кенет талбыт тұттара туханара көңіл қатчық суақ. Қалабыра ұрыққы программы бейіға ол. Бесы бастан үрлектағыды, ол кәнеттен бір хостоқ толыру қачылақ квартира ұлар ғынатын аңарын ұлықтарын әбеді. Онын ол тұта, кене ол де атлақтағыды, әбеді тұтықтағыды. Білеген боланы ол 2 миллионы қанына баға тұттонсы, онын тұғата кене қанына да жоттамады. Земский учетал программаға кыттар салалақтар 90-10 күніттен саяпқалары тексеректеқтер, ол кенне мусыстарға сүмердеғін ұтылдан, ғымайығар доғаварға илеваттанан, үбінен өбіл анал шоққа түйеға. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Евгений Абрахов, Уэхэбілу, Чакускай. Бүгіндерге республика ройоннарығар тоқыттар тымнылар түстілер, онын коммунальны қағыстыватын тәріттелері контролу күйірделер. Менгелер төбелем нәқтерін аллара бәстәқтен филиал бұт кепсир. Үдөкенен эге миңе қаңғылас улуғын алыра бәстәғеттен сонынлары көрегіт. Алыра бәстәғ бөхелеген үрдінен опсая ғағынан оттулары ағыз кварталыны қочуылынай бар. Олартын самай улақан кейін қочуылынай қолбас болар. Кені бөхелекке отуттан тақса оларыр жені сылағынан қатчияр. Арас бұл бестәстәғді өтті үс онына четырық Кәңгіт түгір ұрдық түмні күндерге жилері сылағынан қатшығы қонтырула күйілер. Ол күрдің қочуылмайдарға ұсапа әнтейі үйледі. Тоқтылы соға барар. Етедер тегіттерінен тарғанар ұғыны тегінен Сақа Спецтранс қаншықтымы деп етіністі әқтіретті жарқтынар. Бесті әқені ұстымын көт қамас бешпешекінар. Усаппаған көлтен қашайдылары, водозаборға өтейер техникалар сатору-сатору кәлін ұқыттан баралар. Манна ананы бір оператор оларан үләлер. Бір көліне Акуневой ден, Фенерске көлден бар, бұл болын ұбар көлін көлін. Атақ матчылар дендер, ұлан матчы, қыры матчы, орта матчы дендер. Бұл оланда тоқтақ бәті аларатынан линзалақтыр, онын көріп We'll be right back.
бестех бөлігірі чағанай олырыр жилерге толырын қанчылылағда квартиралырға тымны уден суық олығын жон уыну үтедер тихіктерден туғанар чотығыр қошуылнайдар үксін нар уға орыс көтураллар. Олорджи коммунальный хозяйство телететен оттуттан тымны кыгыны этенге турурга жоңы сергега куттал суаха батын тухуттан үлэ кеминен ытылла турар. Манан сонуну түмүктүйбүн көрсөк кадери. Үйәбіл ұлығын қоран әхілеген үті күлі Семеновтар бұйыл бұр-бұр-бұру тағарналар бұттары 6 тон сылы сәрі үйір кемін әттерінен қандырынан білбіт жон олық туық барулыр етін үлі қарақтарынан көрін батчаңы дері кәрлілер. Ағам састағылы күтті бігі корреспондемы күрісті. Семен Гаврилевич онкой түйет класты ғосқолатын бітерәт кірас ағыттан ғырхан үлігарелден ұла апыта. Хол көскөлелі сұрттағына сатабылын таба көрін сүрбетчілі ағы олы соппар күрігар веріттері ғытанлар ұлыс өрісің орғын електергер аң бастығы анал иделі ағы соппар атын сүген келбіте. Ошыта механизатат дейінде олаған күнді болар өте, білі үйерақ болар, олаққа ханға техника кәлін хайдан әрекеме болар. Маңнағы масынан жүйіс бәттен панера қабығын алақ масыны барыды. Үз тонна, үйхан ар тонна алақ кез, сон тұғайын ойыздан. Онтон кергені Мария Ивановна қорын елегер аң бастығы өректі әқі ұйан итәтшіде. Сәрі тұлайағы күсімі олы әркемлерге аз туралығы білбіт болан, икке түттен тұтыннай дөхен фермеғол әлі сылжан 1909 сыллаққа олықтырын солын қолба бұттыра. Сәтті қоғы күн сірін көрдірін аға ие онтан әхә бә болар жылы білбіттірі. Мен үтті онныманына бейілі ақтарадын. Олаттар бұны қысыры тұдарады. Кейхенген олақ білемі, оған жас қадылы үріктіңара бұны онына келелілер. Онына қоғы болақта көрдіңі бар ағын. Олаттар ата олаттар. Әйге 1909 сыллаққа сәтенге 12 күнігер. Сақасысыр өйәбілі ұрайоның құры нелеген себетігер. Әдәрткен олақ күз сеттіген керенгет. Кергенге болырды бұлонға әлей баттар ұқыт. Оны тоғылыр күнді документу үйдегетігер тұтан өрен көден тақсы ұқыт. Бұ күндерге Семеновтар сүрақтарын қолбан алға жетерін біттері 6-10 сылын білейдер өрілі күндері үйінне. 6-10 сылын арат түгер бәе бәлерге рәппет мәкте тұлларын кәспәкке кәлбет ұты күл, 6-100 нөмірді ақсырғынан аң бастығы бриллиантова ел үрдік атынылан ұлыс күхіл кенеге тегер кейбділер. Василина Федотова, Алексей Старостен, Саға телевидениеті, ЮХБЛЮ. Сақа театры Лала жылден көрдәк, нардақ, ұрылақ, тойықтақ, мюзиклы, білек ұнуған. Саңа тұрғырын ақсыны сүйірбе әтті сүйірбе 90 күндерігер, онына саңа жыл үрібілдерігер көрек қосып, білімнені қайдақ барын ерін бейік респондемыд Иван Яковлев дейін көрді. Сақа театрын айар құттағы жыта саңа жылғы көрәтшілерген ан саңа соның сүрәні толқы дұллар. Бұ сұрыға лала жыл аймақтар икіз чағын тұрарырға бұғарынылар. Сценарий театр литература салатын сәбетісе Ангела Попова сұрыйда. Бұ емне бұтығар аймақтар дейін бұлырыңыз сүжеп бұтығар сөпті бәңнерін геройдар бұтын қолбауды бұт. Бұ манна болағана жікті туғары күстер мәйдәлілер. Оттынча бұ күмағығы сұрылы бұ тұлы өхі режиссер Роман Дорофеев ұйыстата репетициялан сынаға тұрырдам. Саңа жылағы қартына болан оты күйе тұла өхі қамсаны тәмсені тәуратты. Бәлдетер таңасып кейі қарағар тұта бірағылылар. Ис қоғаны да арал жытар қабаннақ. Бәй-бәйтер әләқтік сығынның қайын аймақтар болуындар, доғырдулар болуындар. Бұ ғаңа жылғы бары бейірге өшігі байдық, ғаңа жылғы көрсек қайын әтіпәккәу өт, ұқсыспаққа өттен. Айымнегі тапталақтары Лавернафтар жекерген толыр олыр. Вячеслав көндірі спектакілтен үнкүйті ретал бақ болан ары ұстып денетер. Кенелері сәрге театр бары көлен артыстыра күттынылықтыра. Ырылақ, үнкүйлақ болуға ол қолы бұр ары бұ именно мейқа ары ғарақаттарда қоғыз. Оның күністері түйіндері бұ қолы бұр бәхалық 12-герлі үлілен бұ қамсына Жаңнан сарсыңғаттан саңа жылағын астырайнаны көте оғы, сананы дұғаны сыннета бәрт сәргеғ бетехалақ тәрәхіні көрір күтігерін ғыралылар. Билет номно Саха театрын қасатығыр тағыстам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетті.
Жакускай. Тоқсунню бәхіз күнігер Якутия Хүрбетет каналығыр жіктеліптақ кемден саңа жылағы білістері ойны тоқтыра. Маннанан білдер үтәтчі Леонид Якубович келер. Жолық білеттері барабанлардан кені қостан тахарыға самай баттақ кейі саңа квартира қағайынан болуын онына массығына сүйенсіп. Бириска тексен багарачы халандардыры атылағықтақ олқұрды кейін коракка аты ерген жәлергер онына улус кейінлергер денскейген юрінгірейге халандардыры ылықашып. Хитрая хемит оттон тоқсунню бес күнігер, кейхәтті шастан Россия моя история историческая паркаға болуға. Одно булгана формата голубой огонь курдук, жондор бары көрөннөр, Леонид Аркадьевич тыңнакты көрүктөрө. Одно булгана Леонид Аркадьевич билистер бүтүн барытын опсе барабандан бидди көрүшок таһаран бете оңдотууга. Иза онна Лиза ден сериал түмүктөнөрө чугу хаатта, халгы ону көрүн, көрсөк кадере.